Цӕгат Ирыстоны райдыдтой нӕ бӕстӕйы президенты рагагъоммӕ ӕвзӕрстытӕ. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕй сӕ хъӕлӕстӕ радтой дард хъӕуты ӕмӕ зындзӕуӕн бынӕтты чи цӕры, уыдон. Нымадӕй уал сты 70 адӕймаджы. Хъӕлӕсгӕнджыты иумӕйаг бӕрц у 512 629. Сӕ номхыгъдтӕ сног кӕныны тыххӕй территориалон ӕвзарӕн къамистӕ егъау куыст бакодтой. Уыцы номхыгъдтӕ арӕзт ӕрцыдысты ЗАГС-ы, миграцион службӕйы ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Нӕ республикӕйы ӕххӕстгӕнӕг ӕмӕ муниципалон хицауады органтӕ байгом кодтой 347 иудадзыгон ӕвзарӕн хайады. Дыууын иу дзы кусынц рынчындӕтты, ӕфсӕддон хайӕдты, ӕфсӕнвӕндӕгты, вокзалты ӕмӕ слестгӕнӕн изоляторты. Цыппар ӕвзарӕн хайады та байгом кодтой Уӕрӕсейы регистраци кӕмӕн нӕй, уыцы адӕмӕн. Ӕппӕт объектты дӕр ис хъӕугӕ кусӕнгарз, хъӕлӕсгӕнӕн кабинӕтӕ, информацион стендтӕ, хӕсгӕ асыччытӕ. Видеокамерӕтӕ сӕвӕрдтой 178 хайады. Ӕстдӕсӕм мартъийы се руаджы комкоммӕ бастдзинадӕй фенӕн уыдзӕн, ӕвзӕрстытӕ куыд цӕуынц, уый. Адӕмы ӕдасдзинадмӕ сӕ цӕст дардзысты мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадтӕ. Кусдзысты сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Бӕлвырдгонд ӕрцыди, ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг цы кусын хъӕуы, уый дӕр. Бюллетентыл типографийы баныхӕстой сӕрмагонд хъахъхъӕнӕн ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕ мӕнггӕххӕттытӕй баивӕн нӕ уыдзӕн. Ныридӕгӕн сты бынӕттон ӕвзарӕн къамисты. Цӕлхдуртӕ нӕ фӕзындзӕн, бюллетентӕ сӕфт куы рцӕуой, уӕддӕр. Избиратель подходит. Хъӕлӕсгӕнӕг ӕрбацӕуы хайады ӕвзарӕн къамисы уӕнгмӕ, фӕзӕгъы, бюллетень кӕй фехӕлдта, уый тыххӕй. Дыккаг бюллетень та раттӕн ис сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Хъӕлӕсгӕнджыты номхыгъды ӕвӕрд ӕрцӕуы бӕрӕггӕнӕн, ног бюллетень лӕвӕрд кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Хӕлд бюллетень та ӕппаргӕ кӕнынц.